Bongni bo certificate tongo. Khumpui ni simi Josram jora khachigwi borok bo complete khlaikha, amoni bai consolation. Hambai chini sir no. Consolation no Busu Debbarma from Khumpui, Kirit Jamatia, Aichuk Debbarma, Dinesh Reang, Tengthangka. Tukan, tukan, tukan. Debbarma chwlarokni category o first, second position. Bono third position. Jamatia from Khumpui Academy. Oro bachari. Ready. Sak kaham tongnani bagwi wngya khai ba bwskangni Independent Day no twiwi chini kaisa khachik laiwi batalaimung je o program, o program o tini jara dignitaries rok manjak kha, borokno bo belai belai kheno hambai. Je je school ni students rok tini oro phai sokainai rok dress gwnang phang tong, chini genji tongthong kwrwi thong, chwng jotono pal baksa khai khaklum lainai. Norok jotono sai mano, omo sudu prize manani bagwi ya. Chwng morning walk khaimani ba chwng mo hai khe khaprumani wngkha chini health ni bagwi, chini saisto ni bagwi, kaham kwrwng tongnani bagwi, aboni bagwi chwng omo hai khlaiwi uram uram omo hai kheno chwng khlainani nango. Omo hai khe jara tongyarok, khlaiyarok, onek jorao no chwng nugo kwbangma hamya bemarrok manjago, hamya chamungrok chao, borok omtwi o phaiyarok tongo kwbangmano. Chwng boni bagwino tini chini ADC haphangni bisingtwi wngya khe chini Khumpui Academy ni simino chini Madhab Bari chini gate jora tabuk khaprum lainai, khaprumwi thangwi aro o chini kaisa token mannai, a token o tubui haino hai teisa khaprumwi phaiwi oro a token no joma rinai. O joma rimani jaga o je first, second, third, aboni pore bo oro kwbangma consolation oro prize tongo, o prize bo mannai. Tai jotono chwng, jotono chwng kebono kunu khayawi rule ni mote chini je rule, o rule no mani cholnani bagwi ang joto students rokno tai jara khaprumnairokno kha bai khuk bai kobogwi tinini kok samani, ang kisa kok samani orono pairikha, jotono hambai.